Bonsoir, bienvenue à ce journal. Le Togo améliore la qualité de son soldat. Les agents de santé se forment sur la santé sexuelle et de la reproduction des jeunes et adolescents. Dans ce journal, nous allons parler de l'archivage. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Merci de nous choisir pour vous informer le développement des titres. La direction du conditionnement et de la métrologie légale forme 35 responsables des groupements de production de soja de la région maritime sur l'amélioration de la qualité du soja. La formation a démarré aujourd'hui à Tsévié et va durer 2 jours. Objectif, permettre aux producteurs de soja d'améliorer la qualité de la production de cette céréale et de son exportation. Wingwa Tontala, chef de la division des laboratoires d'analyse des produits agricoles à l'exportation au ministère du Commerce. Le cadre intégré renforcé, qui est un projet du ministère du Commerce, a initié le projet pour améliorer la qualité du soja. Donc ici, nous sommes en train de former les producteurs pour qu'ils puissent transmettre la même formation à leurs collègues de groupement et de ferme. On a constaté que le soja est devenu un produit d'exportation et que les produits qui arrivent au niveau du port contiennent beaucoup de défauts de qualité. Donc il faudrait donc aller à la base et donc leur apprendre comment améliorer la qualité du soja par les bonnes pratiques agricoles, comment récolter et les traitements post-récolte. Après avoir récolté, comment arranger le soja pour qu'il soit bon pour être exporté. Les participants à cette formation ont obligation de restituer les acquis aux autres producteurs de soja et de leur localité respective. Les producteurs soja qui ne sont pas venus à la formation, qui sachent que ceux qui sont venus sont des formateurs des agents. Donc on a formé des formateurs. Ils ont acquis des connaissances. Donc qu'ils acceptent de travailler avec ceux qui sont formés ici pour acquérir les connaissances que ceux-ci ont reçues au niveau de Tsévié. Winga Tontala, chef de la division des laboratoires d'analyse des produits agricoles à l'exportation au ministère du Commerce. Notons que le soja est un nouveau produit agricole d'exportation au Togo. La voix du Zio. Toujours à Tsévié, la division de la santé des jeunes et adolescents du ministère de la Santé et de la Protection sociale forme depuis hier les agents de santé de la savane et de la région maritime sur les offres de services de santé adaptés aux adolescents et jeunes. Docteur Betty Edouard, chef division de la santé des jeunes et adolescents au ministère de la Santé et de la Protection sociale. D'abord, il s'agit pour cette formation d'améliorer, de renforcer les compétences des prestataires identifiés là. Ils sont au nombre de 28 en matière d'organisation des services de santé adaptés aux adolescents et jeunes. Les adolescents et jeunes au Togo représentent près du tiers de la population, ont des besoins de santé et des problèmes de santé spécifiques qu'il faut aborder, chercher à corriger à travers des interventions bien adaptées. Actuellement, nos structures sanitaires ne répondent pas aux critères définis pour offrir adéquatement ces services aux adolescents. Docteur Betty Edouard, chef division de la santé des jeunes et adolescents au ministère de la Santé et de la Protection sociale. Madame Adom, assistante médicale au centre médico-social d'Agbelouvé, participe à l'atelier. Selon elle, la formation se déroule normalement. Les jeunes et les adolescents vraiment constituent une tranche de population qui ont vraiment besoin de nous pour mieux se comprendre, mieux s'affirmer et mieux préparer leur avenir. Déjà, ce que je commence par piger à la formation m'aguerrit. Surtout que moi-même, j'ai des jeunes, des adolescents à la maison. Nous avions une ONG en partenariat avec l'UNFPA qui intervient dans notre communauté. Donc déjà, nous sortons dans la population pour parler aux jeunes, les sensibiliser et leur offrir des prestations sur la planification familiale et les IST. Nous venons d'écouter Madame Adom, assistante médicale au centre médico-social d'Agbelouvé. La formation prend fin vendredi et est financée par le Fonds des Nations Unies pour la population. La voix du Zio. Nous allons à présent parler de l'archivage avec Madame Cedro Louisa, assistante technique du programme Bonne Gouvernance PRODEG de la GIZ. L'archivage au global, c'est comment classer les actes administratifs. Ce n'est pas seulement les actes de naissance ou bien les actes d'état civil, mais tous les actes ou bien tous les dossiers qui sont produits dans les administrations, ils devaient être classés quelque part. Donc c'est là où on parle de l'archivage. Là où on voit que les personnes travaillent sur leurs ordinateurs ou bien avec les dossiers, ils devaient être classés quelque part. Donc dans tous les bureaux, il y a une forme de l'archivage. Même si on prend un simple armoire et on met les dossiers dedans, normalement ça doit être classé d'une forme que vous pouvez facilement retrouver ce que vous avez mis dedans. Donc c'est ça l'archivage. Même à la maison, on peut archiver les documents. Donc ça existe partout. À quel moment un dossier peut-il être classé dans l'archive et quelle est son importance? L'archivage, ça vient à la fin du processus. Donc, quand le dossier a parcouru tous les lieux dans l'administration, c'est après qu'on doit les classer. Ça veut dire que le traitement sur le dossier est terminé. Donc, c'est là on va à l'archivage pour clôturer le travail. Donc, c'est la clôture du processus dans l'administration. Par exemple, quand on parle le domaine de l'état civil, c'est là plutôt, nous, on parle maintenant de l'archivage. Donc ça veut dire que tous les actes d'état civil qui sont produits, l'acte de naissance, l'acte de décès et l'acte de mariage, après que on clôture les registres, il faut les classer quelque part pour que après, quand les bénéficiaires reviennent pour faire les recherches ou bien quand les bénéficiaires ont perdu leurs actes, ils peuvent retrouver ces actes à l'état civil. Donc c'est l'importance de l'archivage, c'est surtout sur cet aspect. Le programme Bonne Gouvernance PRODEG de la GIZ travaille depuis quelques mois avec la mairie de Tsévié pour faciliter l'archivage des actes d'état civil. Madame Cedro Louisa nous fait le point. Depuis un certain temps, on a commencé à travailler avec la commune de Tsévié sur leur archivage, spécifiquement sur leur archivage des actes d'état civil. Donc tous les processus, toutes les activités qu'on a menées, ça veut dire que les activités de traitement des actes non retirés, les sensibilisations, ça concerne tout l'archivage puisque il faut que les gens viennent retirer leurs actes pour libérer ces actes qui ne sont pas destinés à l'archivage pour qu'on peut classer les actes destinés à l'archivage dans leur place. Donc c'est pour ça qu'on travaille pour libérer l'espace à la mairie. Donc tout ça, ce sont les activités qui contribuent à un bon archivage à l'état civil. Comment la population accueille-t-elle cette sensibilisation? On a vu que vraiment au début, surtout dans le temps de campagne sur la sensibilisation, les gens viennent vraiment et regardent sur la liste s'il y a leur nom ou bien le nom d'un parrain et ils viennent vraiment retirer. Actuellement, on est en train de faire le calcul sur le taux de retrait. Donc, on va continuer aussi avec le communiqué pour appeler vraiment les gens de continuer à venir retirer leurs actes. Donc, vraiment, on est en train de voir l'effet des activités qu'on mène. Nous remercions Madame Cedro Louisa, assistante technique du programme Bonne Gouvernance PRODEG de la GIZ. La Voix du Zio. Et ces informations en bref, Madame Hélène Johnson Sirleaf est la nouvelle présidente de la CEDEAO. La présidente du Libéria a été élue samedi dernier par ses pairs à la tête de l'institution sous-régionale pour un an. Hélène Johnson Sirleaf succède à Macky Sall, le chef de l'État sénégalais. Le sommet de la CEDEAO qui s'est tenu ce week-end à Dakar au Sénégal a porté sur la situation économique au sein de ses pays membres, les problèmes de sécurité après les récentes attaques terroristes au Mali, au Burkina Faso et Côte d'Ivoire et le grand chantier de l'intégration. Le Togo va suspendre deux diplômes universitaires, le diplôme de technicien supérieur et le diplôme universitaire de technologie. L'annonce a été faite le 24 mai dernier par le ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche. Octave Nikwebrom. Ces diplômes ne respectent pas la réglementation et n'ont aucune valeur et seront tout simplement interdits à partir de la prochaine rentrée. Le seul qui fait foi est brevet de technicien supérieur BTS, a-t-il indiqué. Le DTS et le DUT sont délivrés par des établissements privés qui échappent totalement au contrôle de l'autorité de tutelle. Pour les titulaires de ces diplômes, des équivalences sont à l'étude, dont une inscription au BTS. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Séraphine Yovo, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Le Togo améliore la qualité de son soja. Les agents de santé se forment sur la santé sexuelle et de la reproduction des jeunes et adolescents. Également dans ce journal, nous avons parlé de l'archivage. La pluie a beau tomber sur les cœurs asséchés, on voit rarement fleurir les rochers. Citation de Kerry James, rappeur slameur français. Bonne soirée à tous. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Trolɔ míegado gbe na mi ake azɔ miawoe zɔ va dukɔ me nyadzɔdzɔwo me ke míase nyatakakawo. Wodze tutuɖo aɖe gɔme na sojagbledelawo egbea le Tivie. Xɔtutu nyo, etutu le ɖoɖo nyui me hã enyo wu. Esia nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ameɖivlo Sylvain kple Dzidzɔgbewoe atsɔ wo na mi eye Gaëtan Musu awɔ mɔɖaŋudɔa. Ke abe ale ye mele gblɔm le nyatakakawo me la, hena asitɔtrɔ le soja ƒe nyonyo ŋu le denyigba dzia, Dudɔnunɔƒe asitsanyawo gbɔ kpɔƒea ede tutuɖo aɖe tome na ƒugonutome soja nukugbledelawo. Tutuɖo sia si dze egɔme egbea le Tivia ƒe taɖodzinue nye kpekpe ɖe sojagbledelawo kple eŋudɔwɔlawo ŋu kple agbledeɖaŋuɖoɖo yeyewo si awɔe be nɔnɔme kple dzedzeme nyuie si dze na woƒe sojanukuawoa na awɔe be asi nyuie kpɔkpɔ le aƒe kple duta siaa na atu wo si. Aƒetɔ Winga Tɔntala, tutuɖonalawo dometɔ ɖeka, eɖe nu me. Soja enye agblenuku kee eɖe mo ɖa sɔ fiɔ be fifia wole kui sɔ le yi yovo ɖe eye ebe nyonyoa mezɔ ɖe enu ke wobiɔ le yovo ɖe o. Mía be ministère, ministère du commerce, ebiɔ be míava ana tutu na agbledelawo ne leke woalé be na agblea, woalé be na soja gble, leke wola ɖe soja le agblea me, leke wola ƒoe, leke wola adzrae ɖo hafi soja ba nyɔ na nusasa. Ke le Aƒetɔ Winga ƒe numeɖeɖe nu la, agbledela siwo mekpɔ gome le tutuɖo sia me oa asrɔ̃ nu le egomekpɔlawo gbɔ. Agbledelawo ko mekpɔ gome le egbe be tutu mea enye be ame ko va woɖe wo le edu sia du me. Wonye amewo be ŋgɔnɔlawo. Ne wogbɔ va woabe du mea, wola wɔ formation afiɔ amewo leke wola lé be na soja ne soja ba nyo. Ne wogbɔ va yewo yɔ wo va woadze agbagba ne woayi ne woaɖo to ne woakpla enu kewo ya fiɔ wo ne míabe Togo be soja ne ba yi ŋgɔ aba yi yovo ɖe lo. Esia nye Aƒetɔ Wingaton Tala tutuɖonalawo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe. Ke Aƒenɔ Yaovi Kai, sojagbledela kple ŋudɔwɔla si hã kpɔ gome le tutuɖoa mea ɖe nume ku ɖe soja vovovowo kple eŋudɔwɔwɔ ŋu gblɔ be. Soja ŋku gã le nɛ, ŋkuvi tukui le nɛ. Soja ɖewo lia, ne be míƒã soja nene, ne soja wɔa, le ɖo la adzra soja gbɔ ɖo, agã eme kekeŋ adzra gbɔ ɖo. Ne game ne dza va yi ƒua, maƒu nyui ɖo la hoe ku atia asɔ sia. Eye le sia da ɖi ƒea, ne va ɖo ga ɖe mea, la kɔe le bashe dzi asɔ atia nɔ ƒom kpokpokpokpo. Ne eva yi ƒoe sesẽ ɖea, efena keŋkeŋ. Eŋuti la sɔ atia nɔ ƒom kpokpokpo. Ne mi wɔe nene vɔa, Mi va gbɔ nɛ, mi do nɛ sako, ne baɖa ɖe le me, mi tsa nɛ ɖa le me. Nye ŋutɔ metsɔ se dzidzena, mesɔ wɔna soja, sɔ sana, ne matui awɔe ŋdɔkusua, medo nɛ si ga ɖeka, ga eve, ga tɔ̃, ga ene, ga tɔ̃, evɔ mese tuna eyi zo dzi. Kaka be ƒo ga ade, ga adre kpoa, mesiɔnɛ kekeŋ tro nɛ, se zina dana ɖe, ne ŋu ke fɔfɔ mea, meva dzina wi, adza ami, meva sonɛ kekeŋ, metɔnɛ kekeŋ, sana. Ke aƒenɔ eka ya eɖe numeku ɖe soja ƒe viɖe ŋu gblɔ be. Soja be dɔwɔwɔ va o leke mele ɖo sã nye ŋgba le neno eye nye ŋutɔ meva trɔ ne me ƒe eve nye ŋutɔ meva trɔ va wɔ nɛa eye nye ŋutɔ meva le wɔa bieve bieve le dzi tsi ne nye ŋutɔ tsã ŋtsã mese le nuɖuɖu ta soja be dɔa edɔ nyuie ɖe. Ke aƒenɔ ka yi eɖe numeku ɖe tutuɖoa ŋu eye wòwɔ yɔyɔ na amewo ɖe soja gbledede ŋu gblɔ be. Tutuɖo ye mi va kpɔ le fi ya leke wofiɔ mi ɖoea be soja mi ne le bene soja me ŋgba ɖɔ gbo mi ne dzra ame ɖo kekeŋ mi ne le benea yi be zizia egba nyona se wu be leke aƒa soja ba nɔ gbeɖiɖɔ me lãviwo la ɖui keŋgbe la va wɔa vitamine ɖeke ŋgba va nɔna amo edzo tsina gbagbalo ne mi le benea vitamine ela nɔ me ne mi míasa wɔ míabe dɔwo lo. Aɖaŋue ma ɖo ne míatɔ nyɔnuwo fofonye ŋutsuwoa wone le bene soja be dɔ soja be dɔa enu nyuie ɖe wone le bene ne bieve ne so me ta soja be dɔ menye nutafu amewo le soja be dɔa enuɖuɖu le me se yi ma le ƒa soja kati ame eve eye nye be alo ame ɖe ƒa ebli kati ame atɔ̃a la ɖu nu le ƒe ɖeka dome si ƒe eve dome enea soja kati ame eve yi ke le ƒa la ɖu nu le me asɔ wu ebli tɔa lo. Esia nye aƒenɔ yawovi Kai sojagbledela kple ŋudɔwɔla si hã kpɔ gome le tutuɖoa me ƒe numeɖeɖe ku ɖe soja ŋu. Agbalẽƒote alo archivage kpea ɖe agbalẽ ŋudɔwɔlawo ŋu eye wòxea mɔ na agbalẽ vevie aɖewo bubu. Nu kae nye archivage alo agbalẽƒote? Aƒenɔ Sedzro Louise, GIZ ƒe akametiwo dometɔ ɖeka eɖe nu me. Ne wole gblɔ be archivage le dɔ me wa, enyo leke woaƒo te woma ya kɔ ŋuti wowɔ dɔ so le dɔ mea, leke woaƒo te fi ke woaƒo te da ɖo yi ke bena ame ne sɔme le gatɔ va dzia, agatɔ kpɔe kaba. Ema ye woyɔna le français gɔme be archivage. Archivage le afi ɖe kpe dɔ me yi ke le kpekpe yi ke wowɔna dɔ gake woma kɔa, woɖo la ɖo nu ɖe yi ke bena be ne wowɔ dɔa vɔa afi yi ke woaƒo te woma da ɖo abe ne wole wɔ dɔa ye le ƒo woma sɔ ƒu gbea, ne sɔ woma magava ʒiã megati ɖe akpɔe gake na yi ke be woaƒo te le afi ɖe. Afi ɖe kpekpe yi ke wowɔna dɔ gake woma kɔa, enɔna anyi. Aƒenɔ Sedzro gaɖe enume ku ɖe ɣeyiɣi si me woaƒo te agbalẽ. Ne be yeaƒo te woma, eʒiã bena be dɔ kaka le wɔwɔm ma le wɔ dɔa keke vɔ. Amewo keke ɖo la de alɔ dɔa me ne wowɔ woabe dɔ vɔ. Ye le kpɔ bena fifia dɔ ɖeke ŋgale woma ŋuti le wɔwɔa kasi woƒo te nɛ da ɖi. Ne wole aƒo te vɔa sɔ la gava ɖi gbegbe be woyi kpɔ dɔ ɖe yi ɖo la wɔm ɖo. Ne le wɔe vɔ kɔa, le ɖi la woma kpɔtɔewo me ese ƒo te da ɖe ati ɖe eya esɔ me ŋuti va nɔ ama dɔ ɖeke ŋgaɖo la nɔ ŋuti woagawɔ. Aƒenɔ Sedzro gaɖe nume na kpɔɖeŋu ku ɖe edɔ siwo wɔm wole le Tsevie ƒe meria ku ɖe archivage alo agbalẽ ƒote ŋu. Míati gblɔ be dɔ ya ke nyi mí tɔ dzia ewɔ ɣleti ɖewo vɔ edɔa le yinyi ɖe. Mí ƒo ƒu ne dukɔa soso mí yɔkɔ nyo womagbalẽ wɔƒea dɔ ke wɔna le fi mɔ ƒomegbalẽ dɔ ke wɔna le fi ma mí ƒo ƒu soso ŋuti na amewo. Ka dzo be amewo sugbɔ si le ha dzo ba ke na wokpɔe le tele tsã. Ni yɔ amewo bena be woabe dzigbegbalẽ yɔkɔ li womeva xɔ oa ne woava xɔe. Numɔ kekea ele archivage leke woaƒo te wo mɔ be dɔ me. Abena kafi woate ƒo te wo mɔ woma yɔkɔ wo meɖo la nɔ woɖo la do la keŋ gbɔ kafi yɔkɔ la nɔ anyia woakpɔ ɖeke woaƒo te wo ɖo. Edɔ mɔ ke ni wɔwɔ ma ele emɔ ɖeka dzi. Míakpɔ bena be ŋkeke yawo mea état civil tɔwo wole xlẽ ame neni yi ke va xɔ woabe wo mɔ vɔ. Ne míakpɔ woma neni ya ke gakpɔtɔ si to yɔkɔ ni xlẽ gɔmedzedzea dzi. Donc magayɔ amewo bena be miava ne miava kpɔ akpɔ na le miabe dziƒo woma li ma yi ke bena be míate wɔ míabe archivage be dɔa nyuie ɖe. Aƒenɔ Sedzro Louise, GIZ ƒe akametsiwo dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖe ku ɖe archivage alo agbalẽƒote ŋu. Xɔtutu nyɔ eye etutu le ɖoɖo kple ɖoƒe si dze mea hã eganyo wu. Aƒetɔ denyigba daku xɔtuɖaŋuɖola alo architect le Tsevie eɖe nu me ku ɖe woƒe architect dɔa ŋu gblɔ be. Míaƒe dɔa le go yi megbe ne ame ɖe be yeatu. Woatu xɔa nyuitɔe la nye be wòava kpɔ ame yi nye xɔtutuɖaŋu nunyala. O yedi be yebe xɔa nenɔ leke, nenɔ leke, nenɔ leke, nu yiwo nenɔ eme na ye, ya la gblɔ yetɔa. Hafi míawo ya míatsɔ nu yi la gakpee wòanyo wòade bliboa akɔ kpee nɛ, ata nua, atɛ leke wòdi ɖoa hafi woava yi etuƒe. Ɖe amewo te ŋu tia miaƒe mɔ hena aɖaŋu xɔxɔ ɖe exɔtutu ŋua, Aƒetɔ Daku? Magblɔ be ao, meka ne amea yi sukulu nya agbalẽ alo menya agbalẽ o. Akpa gãtɔa kloe kpoa, wodina be yewoayɔ egliɖola ko yewo ŋutɔ yewo kple yewoawɔ ƒoƒo se kpoa wòwɔe ɖe fi ɖaa aleke eya netso game lekeleke kpoa ne wòa numa ɖoa wo vɔ̃na vie be kɔba vi ya wòaɖe to atu fe ne míawoa yewoatsɔe aƒle sima paki ɖo. Ke nu ka tae amewo tua xɔ gãwo gake wòva muna, Aƒetɔ Daku? Etsona go sugbɔ me yi ke be exɔtutua ŋutɔ ame sugbɔwoe kplina asi hafi wòva zuna wɔwɔ. Gbã, eplan ta la. Eplan ta la hã wole eha ve. Meɖea la ta plan gbalo akpɔ nua be nyonyo, exɔa be nyonyo, ayaƒoƒo ɖe, keklẽ, xɔa me be kɔkɔ mehiã koko be ŋdɔkutsu me hã woasi dzo ame ɖeka la kpɔ ma gbɔ. Evegɔa, exɔa be sesẽ ebe ɛ leke wòa wòa wòali ke ɖe anyigba ɖoa, ame bu hã kpɔna ema gbɔ. Gavi kple tɔmɔ esɔti kple mi kple tɔmɔwa amea hã la kpɔ gbɔ koa edena blibo esena nu ya nye akpa ɖeka hafi etulɔ egliɖola kple tɔmɔ hã wotɔ le eme. Esia nye Aƒetɔ Denyigba Daku xɔtuɖaŋuɖola alo architect le TV ƒe numeɖeɖe ku ɖe architect ƒe edɔa ŋu. Alɔnudɔwɔlawo vevietɔ agbedeawo kple gakpotrelawo wɔa dɔ sesẽ le nɔnɔme madeamedzi tututu me. Vɔ wònye woƒe dɔ siawo wɔwɔ hiã beléle blibo na wo ɖokuiwo hena lãmesẽmenɔnɔ. Gake ɖe woléa be na wo ɖokuiwoa? Míaƒe hadɔwɔlawo te ɖe agbede aɖewo ŋu le Tsevie dua me eye woƒo nu gblɔ be. Míde dzesi be míaƒe dɔwɔwɔwoa, mí nɔna exposé na dɔlélewo si be adzudzɔmenu alo nutetemenua woƒe nane be nyi va dona ƒu na mí le etsɔme. Mí meɖo moyen kee a subvenir na enuwo me edɔdada kabakaba le nɔnɔme nyuitɔwo me. Edzomenutetrewo, adzudzɔ kee enu mi le tre nua adzudzɔ kee tona le enu yiwo mi le tre me plastic kuɖo nuwoa wo keke va yina ƒomɔ me na mi. Vɔa normalement numawo kekea mi la nɔ yi ekɔndzi edziedzi ava nɔ lavage de poumon kudo nuwo. Au moins nɔ zã atike ɖewo kple susu be la nɔ ɖe numa na mi. Vɔa situation mele nyo na mi kaka ye miagblɔ fia be miate agava nɔ zã gamɔ le kɔndzi kutɔa. Heku ɖe dzadzɛmenɔnɔ le woƒe dɔa gbɔa, wogblɔ be. Beléle na míaƒe dɔwɔƒea, edze be ne míva ŋdekɛ mea, míanɔ dzra míaƒe dɔwɔƒe ɖo kekeŋ nyuie ɖe. Etsi kple nu gbegblẽ ɖewo maganɔ dɔwɔƒea o. Ami ku tɔ manɔ afi ɖe o. Míaƒe dɔwɔnuwo kekeŋa, wole nɔ kɔkɔenyenye me. Ne client va la, awu si be ha eve alo ha etɔ̃ la nɔ mía si tellement be ne mí va yi client me ŋu mea, míanɔ doe kple susu be mímaƒo ɖi azikpuiwo me na wo o. Atutu asi keke hafi ayi ʋua me tellement be ami mawɔ le volant dzi na wo. Gakpotrela ɖeka hã ɖe nu me ku ɖe beléle si wòtsɔ na eƒe dɔ kple eɖokui hena ameŋudzedze. Ne meva dɔme ŋdi kanya, ŋɖo la kplɔ dɔa me akpɔ dɔwɔnu nyuiwo gbɔ. Ne dɔ kewo mewɔna agbo nenema malé be na wo, a expose wo aɖo wo asi ana ba nya kpɔ. Ke nye ŋutɔ ƒe akpa dzia, makpɔ ɖokuinye gbɔ nu va maɖɔli nu. Enu ya maƒo ɖi akpɔ si ke ne edɔwɔlawo client nyewo va maɖo teƒe ɖe le asinye matsɔ na wo akɔ wo bele na funu atutu nuwo dzi. Si ke ne wova kpɔ be o enye adzodɔwɔla gbɔ va o asi xɔ ɖe anɔ si be a ele adzɔ dzi nɛ be na amea leke wotsɔ dɔ na woakpɔ ŋudzedze le gbɔnye. Le akpa nye dzia makpɔ be dɔa ke mia la wɔa matsɔ belele ne dɔa be dɔ ke mele wɔa matsɔ belele nyuitɔ yɔ nɛ. Be ne ame ɖe va va le kpɔ be dɔa o meɖe woagblɔ na ame kae nye o. Woanya be ah ke soudeur ye ya le kɔsiɖa me maɖɔli nu zi ve. Ne medo nua dzo ɖa ke na ku ɖa maɖɔli. Makpɔ be matɔ ɖe budo ke na memlɛ kpɔa eŋua maɖɔli. Ke ne mawɔ dɔ ɖewoa awu ɖe anɔ asinye. Dɔwu ŋutɔ li koŋ. Mísɔ wɔna dɔ ne ʋuwo va míayi ʋuwo gɔme. Míasɔ awuwo ado ke ayi ʋuwo gɔme. Ne nye be míwɔ vɔ míaɖi da ɖi si ke ne ame ɖe la va mía gbɔa la kpɔ be o soudeur ya o kɔkɔe ye nye le gbɔ. Esiae nye agbede aɖewo ƒe enumeɖeɖe ku ɖe woƒe edoa ƒe beléle kpakple kɔkɔenyenye ŋu. Agbedewo ƒe numeɖeɖe siawo dzie míase ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo ada akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Agatrɔ ɖo ŋku míaƒe nyatakakawo dzi agblɔ be wodze tutuɖo aɖe gɔme na sojagbledelawo egbea le Tsevie. Woƒe xɔtutu nyo, etutu le ɖoɖo nyui me hã enyoa wu. Ke míeda akpe na mi. Ameɖivlɔ Sylvain kple Dzidzɔgbe woe tsɔ wo na mi. Gaetan Amuzu wɔ mɔɖaŋudɔa.